Yes, reka twifurize amahoro n'imigisha, reka twifurize kumererwa neza nshuti bavandimwe muryango mugari bakunzi ba TV Duniani Kote. Tugarutse muri iri joro ridasanzwe rero tubiseguraho ko twari tumaze iminsi tutabasha kuboneka, ariko zari impamvu zitandukanye, impamvu z'uburwayi ndetse kandi n'amasomo bihuriramo hamwe kugira ngo n'ubundi ibintu byose bibe byabasha kuba byagenda neza muri rusange. Tubazaniye rero amakuru navuga yuko ari amakuru adasanzwe cyane ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi ndetse kandi no ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, tariki idasanzwe y'aka kanya turi kubagezaho amakuru agezweho kandi yizewe. Igisirikare cy'u Burundi FDNB rero gikomeje kongera ingufu mu misozi yo muri Kivu ya ruguru ndetse kandi bakomeje kongera imbaraga mu misozi yo muri Kivu y'amajyepfo, nk'uko amakuru ari guturuka mu bice bitandukanye akomeje kugenda atugeraho. Amakuru aturuka muri Kivu y'amajyaruguru aremeza yuko mu misozi myinshi itandukanye igisirikare cy'u Burundi gikomeje koherezwamo ndetse n'intwaro nyinshi cyane mu misozi yegereye muri Rubaya nyamuneka imisozi ya za Kaniro. Ariko mu nkuru nyamukuru turi buze kugarukaho ni operasiyo yaje gukorwa n'uruhande rw'igisirikare cya FARDC, operasiyo ikaza no gusiga bamwe mu basirikare b'igisirikare cy'umutwe wa M23 bayisizemo ubuzima. Ni operasiyo yahitanye Lieutenant Colonel Wiringoma. Iyi turaza kwigarukaho tuze kubabwira hano kuri TV Duniani Kote uko byagenze mu budasa bwimbitse kandi bweruye. Turaza kugaruka kandi mu yandi makuru adasanzwe ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi. Haravugwa icyitwa bombori nyuma y'uko abasirikare b'Abarundi batatse inzara ku butaka bwa Kongo. Benshi mu basirikare b'Abarundi bari kwitana ba mwana, bamwe bati ni mwebwe mubifitemo uruhare, abandi bati ni mwebwe mubifitemo uruhare. Turabyinjiramo neza rero tuze kubabwira uko bihagaze cyangwa se ku butaka bw'u Burundi uko bikomeje bigenda muri rusange. Turaza kugaruka kandi muri Sud Kivu tubabwire ko ibitero bya FARDC, FDNB ndetse kandi Wazalendo n'abacancuro byubuye mu bice byinshi bitandukanye. Turabihuza ndetse kandi n'ibikomeje kugenda bikorwa mu ishyaka rya SND FDD. Icyitwa umwuka mubi uracyacicikana. Uwitwa Perezida Evariste Ndayishimiye nubwo akomeje kuba akaga kaba kasongoye, ko bamwe mu bagize inzego za politiki ndetse kandi n'inzego z'umutekano mu gihugu cy'u Burundi ngo ntabwo bari kumwumva cyangwa se ngo ntabwo bumva ibyo ari gukora cyangwa se ari gutekereza. Ibi turaza kubigarukaho tuze kubabwira uko bihagaze muri rusange. Turaza kubyinjiramo rero mu gihugu cy'u Burundi, turabihuza n'imyiteguro n'ubundi ikomeye y'uburyo igihugu cy'u Burundi bari kuvuga yuko kigomba kurindwa, kuko ngo umujinya wa M23 ushobora kuba watuma n'igihugu cy'u Burundi kibigenderamo. Turaza kugaruka rero ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi FDNB, amakuru atugezeho aka kanya. Uwitwa General Prime Niyongabo ngari mu kaga gakomeye. Ese ako kaga gakomeye uyu mugabo akomeje kuvugwaho yuko afite nakahe? Nyamuneka turabyinjiramo tuze kumenya uko bihagaze, dore ko biri kuvuga yuko ashobora kuba yanatabwa muri yombi. Turaza kubyinjiramo rero, turajyana ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi, twinjire mu byaro bitandukanye. Turaza kwinjira Bururi, twinjire Ruyigi, twinjire ahitwa za Makamba, twinjire mu misozi itandukanye ya za Kirundo, tubabwire ibyo abaturage bari kuvuga cyane ku bijyanye n'umutekano ukomeje kugaragara ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi, aho icyitwa bamwe mu baturage bakomeje gutabwa muri yombi uko umunsi ugenda uza haza undi. Turabyinjiramo neza tubabwire uko bihagaze muri rusange. Ndagira ngo rero twihutse cyane dutangire ku nkuru nyamukuru, n'ubundi ni inkuru y'urupfu rw'umugabo witwa Lieutenant Colonel Wiringoma. Ni Lieutenant Colonel Wiringoma warashe akarasirwa muri Rubaya mu bitero byabaye mu masaha y'isa 8 tariki ya 24. Ubwo byari muri saha y'urukerera rero nibwo FARDC atangiye kugaba ibitero itera uruhande
umutwe wa M23 muri defense zose M23 iherereyemo bya Rubaya. Ibi bibaye nyuma y'uko n'ubundi FARDC yeguriye ibirombe by'amabuye y'agaciro cyangwa se Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo na guverinoma ye beguriye ibirombe by'amabuye y'agaciro igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amakuru rero akavuga yuko ibi bitero biri kugabwa ku ruhande rw'umutwe wa M23 bifitanye isano no kuba Leta Zunze Ubumwe za Amerika baragiranye ubufatanye bukomeye n'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo mu bufatanye mu by'ubukungu bw'amabuye y'agaciro. Amakuru kandi akomeje guturuka muri bice akavuga yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika hashobora kuba harimo n'ikintu cyitwa ubugambanyi bukomeye, nk'uko ubusesenguzi bwimbitse mu basesenguzi mu bya politiki ndetse kandi n'iby'intambara bari kuvuga yuko nta kindi gihe igisirikare cya FARDC kigize kibasha guhangara umutwe wa M23 kuri uru rwego, kuko amakuru avuga yuko n'ubwirinzi bwo mu kirere cyane buzwi busanzwe bukoresha n'igisirikare cya M23 muri Kivu ya ruguru ndetse kandi muri Kivu y'Amajyepfo ntacyo bikivuze, kuko systeme zamaze kwinjirirwa n'igisirikare cya FARDC. Nubwo ariko ibi byose biri kuba biravuga yuko M23 iri gukora buri kimwe cyose gishoboka ngo ihindure systeme yakoreshaga, nibuza ibe yakoresha iz'Abashinwa, ibe yakoresha se iz'ibindi bihugu, kuko bivuga yuko n'ubundi yari isanzwe ikoresha systeme zimwe na zimwe yakuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika na bimwe mu bihugu byo mu Burayi, aho M23 n'ubundi bimwe muri ibyo bihugu ibishinza kuba ari ibigambanyi by'uruhande rw'umutwe wa M23. Ni urupfu rero ruteye agahinda, ni urupfu navuga yuko buri muntu wese yagiye aruvugaho buri kimwe, buri muntu wese yagiye aruvugaho ibyo atekereza cyangwa se ibyo yumva, ariko njyewe navuga yuko rwose uru rupfu ngiye rwanteye agahinda ku rwego rudasanzwe, kuko uyu mugabo ni umunyabigwi byinshi cyane. Ngira ngo umuntu ashobora kuba yagarukaho cyane, ngira ngo mu nkuru umuntu ashobora kuba yaza kugarukaho nyuma ku munsi w'ejo cyangwa se mu masaha ya kare, ashobora kuba yanagaruka ku mateka y'uyu mugabo. Rwose umugabo ufite amateka akomeye, harimo kuba yararinze na se wa Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo, harimo kuba yarigishije amasomo y'ururimi rw'igifaransa ku ruhande rw'igisirikare cy'umutwe wa M23 nyuma y'igihe M23 yarahungiye mu gihugu cya Uganda, abandi bagahungira mu gihugu cy'u Rwanda. Harimo kuba uyu mugabo yarigishije ibijyanye n'amateka ndetse kandi n'ubumenyi bw'isi, nk'uko amakuru aturuka muri kino gihugu cya Kongo akomeje kugenda atugira, ndetse kandi n'amakuru mamo bikavuga yuko uyu mugabo yishwe afite abana 4 n'umugore umwe, umugabo uvuka mu muryango w'abana 7. Aha aya mateka umuntu azaba yinjiramo neza ababwira iby'uyu mugabo, kuko biravuga yuko igitero yarasiwemo cyari kirimo bamwe mu basirikare barimo uwitwa Byamungu Maheshi ndetse kandi n'uwitwa Sultani Makenga. Gusa mu makuru dufite ntabwo turamenya ese Sultani Makenga we ibye nibihe, kuko bivuga yuko ashobora kuba yanashigishwe bikomeye n'iki gitero cyagabwe n'uruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC, nawe bikavuga yuko ashobora kuba arembye. Nyamuneka ibi ntabwo byoroshye, ibintu mugomba kubyumva neza muri rusange. Nshuti bavanywe rero bakunze akadasohoka, ni inkuru itugeza aka kanya, ni inkuru rwose twakomeza kugenda dukurikirana cyane. Hase abarashwe bari kumwe n'uyu mugabo ni bande? Harashinzwe ubugambanyi ku ruhande rwa M23 ku basirikare bakuye muri FARDC, izi za Wazalendo binjize muri M23. Turaza kubigarukaho tuze kumenya ese Wazalendo kubera iki ziri gushinzwa n'uruhande rw'igisirikare cya FARDC. Mu nkuru nyamukuru rero Wazalendo bamwe mu basirikare ba FARDC binjijwe muri M23 cyangwa biripotinze bakaba bakibarizwa muri M23 bagiye bakekwaho yuko bashobora kuba bagambanira igisirikare cy'umutwe wa M23. Ubu rero aka kanya turi kuvugana n'ubundi ikibazo gikomeje kugenda kiba ikibazo, buri muntu wese ari kwibaza batise koko ibi byabayeho kubw'ubugambanyi cyangwa se byabayeho kubw'iyindi mpamvu yaba yaturutse ku burangare bwo uko uno mugabo n'ubundi yarakwiye kuba yarindwa, kuko biravuga yuko rwose bidakwiye ko umugabo nk'uyu ufite ipeti nk'iri yarasirwa mu gitero nka kiriya, kuko nk'uko amakuru ariko bivuga yuko uyu mugabo ari umugabo utajya ukunda kwiganda, akaba ari umugabo w'umunyamurava. Ngira ngo agiye bigarukaho mu makuru menshi yagiye avuga ati twebwe ntabwo tuzigira duhagarara, kuko icyo turwanira ni ukuri, kandi ukuri ntabwo gutsirwa rwose mu magambo y'ukuri. Si n'ubwa mbere kandi uyu mugabo abikwa ngo yapfuye, nyuma yaho akagaruka agatanga
itangazo yuko ariho nyamuneka nko mu mwaka wa 2024 mu kwezi kwa munani abigeze kumubikaho ariko we aza kuvuga yuko ari muzima. Twihuse cyane rero ntago nshaka yuko dutinda kuri uno mugabo, ahubwo ndagira ngo tunyarukire no mu bindi bitero bikomeje kugabwa n'uruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC nko mu misozi y'Iminembwe ndetse no mu misozi y'Umurenge n'ubundi muri rusange, aho igisirikare cya Congo FARDC n'abafatanyabikorwa babo bakomeje kugaba ibitero ku buryo budasanzwe cyangwa se budasubirwaho. Abatuye rero mu bice bitandukanye by'umurenge baravuga yuko rwose bagabweho ibitero bidasanzwe n'uruhande rw'igisirikare cya FARDC, abafatanyabikorwa babo FDNB, FDLR, Wazalendo n'abandi batandukanye. Ibyatangajwe rero ku bitero bya FARDC, FDNB, Wazalendo ndetse kandi n'abacancuro n'imbonerakure byagabwe n'abanyamurenge kuri uyu wa kabiri tariki 24 z'ukwezi kwa kabiri mu misozi miremire y'umurenge teritwari ya Minembwe muri Kivu y'Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Habaye ibitero bikomeye byagabwe mu mihana ituwe n'abanyamurenge irimo Kinigi, Bidegu, Gahwera iherereye muri Minembwe. Amakuru aturuka aho byabereye avuga ko ibi bitero byagabwe n'ihuriro ry'ingabo za leta Iharanira Demokarasi ya Kongo irimo ingabo z'igisirikare cya FARDC ndetse kandi FDNB n'imitwe ya Wazalendo, abarwanyi ba FDLR, abacancuro ndetse kandi n'imbonerakure. Amakuru yemeza ko igitero cyagabwe Gahwera cyaturutse mu misozi ya sekiteri Rurenge yo muri teritwari ya Fizi ndetse kandi mu gihe icyagabwe Karingi cyaturutse mu duce twa Bicumbi, Mutunda no mu bisambu biherereye mu nkengero za Rwitsa nk'uko ndetse na Mikenke. Abaturage bo muri utu duce batangaje ko abateye bazindutse mu rukerera bagatangira kurasa gutwika amazu y'abaturage. Umwe mu batanze ubuhamya FARDC n'abafatanyabikorwa babo bateye Karingi batwika amazu y'abaturage barasa mu buryo badatoranyije. Yongeyeho ko abarwanyi b'umutwe wa MLDP twirwaneho bafatanyije n'ingabo za M23 basubije inyuma ibi bitero bya FARDC. Ku ruhande rw'abagabye ibitero kandi batangiye gusubira inyuma mu bice bya Karingi, Bidego hafi y'urusengero rwa Sepake Mugenza Gatabana. Ibi bitero kandi byabaye nyuma y'iminsi ibiri agahenge tariki 22 aho muri hari agahenge tariki ya 23 na 23 mu Minembwe hatumvikanye imirwano ikomeye, nyamara abaturage bavuga ko muri iyi minsi ibitero byibasiye abanyamurenge byafashe indi ntera haba ku butaka ndetse kandi no mu turere. Amakuru atangwa n'abaturage hakurikiranwa umutekano mu karere agaragaza ko muri ibi bitero hakoreshejwe intwaro ziremereye zirimo indege zitagira abapilote, indege z'intambara zo mu bwoko bwa Sukhoi 25, kajugujugu ziba zituruka i Bujumbura, Uvira, Ibaraka, Kisangani ndetse na Shopo. Ibi bitero byo mu kirere byibasiye cyane cyane centre ya Minembwe aho drone zangije ibikorwa remezo bitandukanye ndetse kandi zigakometsa abaturage barimo abana batatu. Nubwo umubare nyakuri w'abasivile bamaze kwicwa utaratangazwa ku mugaragaro, amakuru aturuka mu baturage avuga ko ari benshi bamaze guhitanwa n'ibi bitero, harimo umukecuru warasiwe iwe mu rugo Irundu ndetse n'abandi barasiwe mu mihana yabo. Byongeyeho kandi ako amatungo menshi y'abaturage arimo inka n'ihene yishwe n'ibisasu cyangwa ndetse ayandi akibwa n'abawazalendo ndetse kandi n'aba FDLR. Akarere ka Minembwe kamaze imyaka myinshi karanzwemo umutekano muke ushingiye ku makimbirane ashingiye ku butaka, ku bwoko no ku nyungu za politike. Kuva mu mwaka wa 2017 imirwano hagati y'imitwe yitwaje intwaro y'ingabo za leta yakunze gufata intera by'umwihariko mu bice bituwe n'abanyamurenge. Mu myaka ya vuba kandi ihuriro ryiswe Wazalendo ryashyizwe imbere na leta ya Kinshasa n'abafatanyabikorwa babo mu guhangana n'imitwe urwanya ubutegetsi, ariko rikunze gushinja impande zitandukanye mu bikorwa ariko nanone iyi mitwe na leta ya Kinshasa igakomeza gushinjwa kwica abasivile. Ibitero byo kuri uyu wa kabiri tariki 24 byiyongereye ku bindi byakozwe ku cyumweru gishije. Iki nicyo gihe nicyo hirya hikaba byongera impungenge kandi umutekano w'abaturage mu misozi y'umurenge, igihe hakomeje kugaragara imbaraga za gisirikare zivangwa n'imitwe yitwaje intwaro ifite inkomoko n'inyungu zitandukanye mu karere k'ibiyaga bigari.
Kugeza ubu nta tangazo rirashyirwa ahagaragara na M23 cyangwa se ingabo za Repubulika ya Kongo ryemeza cyangwa rivuga kuri ino mirwano, ariko ni imirwano yashegeshe bikomeye uruhande rw'igisirikare cy'umutwe wa M23 ndetse kandi n'uruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru kandi akomeza kugenda aturuka mu misozi myinshi itandukanye yo muri Kivu y'Amajyepfo, biranavugwa yuko rwose Uvira nubwo umupaka wafunguwe, abaturage b'u Burundi bo bakomeje kuvuga yuko ngo bakomeje guterwa ubwoba bukomeye n'abari kwambuka, abagaruka ndetse n'abagenda, bavuga yuko uzafatwa agambanira igihugu cy'u Burundi azacibwa igihanga nta gusubirwaho. Rwose ngo ibyo ntibiri gutangazwa na bamwe mu banyepolitike b'igihugu cy'u Burundi, nk'uko amakuru ari guturuka muri ibi bice akomeje kugenda atugeraho. Nshuti bavandimwe bakunzi bakadasohoka, ibintu bikomeje kugenda bihinduka ndetse kandi ibintu bikomeje kugenda bikomera cyane. Uwitwa General Prime Niyongabo rero biravuga yuko amaze iminsi ari guhatwa ibibazo n'uwitwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Amakuru dukesha ibinyamakuru byinshi bitandukanye byandika cyane biri opposition side ku ruhande rw'igihugu cy'u Burundi, ariko none bikavuga yuko aya makuru ari amakuru mpamo, kuko byinshi muri bino binyamakuru amakuru yabiyakesha amakuru mpamo ari guturuka ndani mu gihugu cy'u Burundi. Biravuga yuko mu gihugu cy'u Burundi uwitwa General Prime Niyongabo ashobora kwisanga mu kaga gakomeye, kuko biravuga yuko ari umwe mu bagabo bakomeje ngo rwose kunyereza amwe mu mafaranga akwaye kuba agira uruhare mu gufasha abasirikare b'u Burundi, ndetse kandi bikavuga yuko Bijengari yari yarateguye gufasha abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi FDNB cyane nk'ibiribwa, ibikoresho by'amasuku bigomba koherezwa mu gihugu cy'u Burundi. Rwose biravuga yuko ibi bitigeze bitangwa muri rusange, bikavuga yuko rero ibi bitatanzwe bitewe n'uko n'ubundi ngo amwe muri ayo mafaranga yagize gutya agakinyererwaho n'uwitwa General Prime Niyongabo n'abandi basirikare bakomeye b'igisirikare cy'u Burundi. Ntabwo haramenyekana rero ikigiye gukurikiraho koko, niba General Prime Niyongabo ari gushinzwe ibi, niba yafungwa cyangwa se hari ku bundi buryo ashobora kuba yakurikiranwa n'amategeko ya gisirikare cy'u Burundi. Ariko nanone bikavuga yuko ibintu bikomeje kuba bibi cyane ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi, ukurikije buryo ki situation ihagaze, aho ibintu bikomeje kuzamba ndetse kandi no guhindura isura muri rusange. Ndababwiza ukuri ko urugamba rukomeje kuba urugamba, ndetse kandi urugamba rukomeje kuba ihurizo, rukomeje kuba urugamba ndetse kandi rukomeje kuba ihurizo. Ni mu gihe rero icyitwa AFC M23 yo rwose ngo ishinza Kinshasa kurenga ku masezerano yo guhagarika imirwano. Ibi ni ibyatangajwe na AFC M23. AFC M23 irashinza kurenga ku masezerano no guhagarika imirwano. Umutwe wa AFC M23 watangaje ko leta ya Kinshasa yarenze ku cyitwa amasezerano. Umutwe wa AFC M23 watangaje ko warenze ku cyitwa amasezerano yo guhagarika imirwano buhera kwa kabiri tariki ya 4 Gashyantare mu mwaka wa 2023 bigaba ibitero mu bice bituwe cyane mu ntara Kivu y'Amajyepfo ndetse kandi muri Kivu y'Amajyaruguru. Mu itangazo ryashyizwe ahagaragara n'umutwe rivuga ko saa moya za mu gitondo ingabo zifatanyije n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Kongo zatangiye ibitero byise iby'ubugome byateguwe mu bice bya Kitendebwa, Kashihe na Kiduveri biherereye mu karere ka Karihe. AFC M23 ivuga ko ibyo bitero byibasiye cyane cyane ahatuwe n'abaturage benshi, bityo bikaba bigaragaza ko ubushake bwo gukwirakwiza ubwoba n'akajagari mu basivile ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC bukomeje kugenda bwiyongera. Kugeza ubu ubuyobozi bwa Kinshasa ntiburagira icyo butangaza kuri ibi birego. Amakuru aturuka mu baturage bo muri biriya bice avuga ko hari impungenge n'ihungabana kandi rikomeje kugenda byiyongera muri iriya misozi
yo muri Sud Kivu ndetse kandi no muri Kivu y'Amajyaruguru, mu gihe uruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC n'abafatanyabikorwa babo bakomeje kugaba ibitero mu bice byinshi bitandukanye byo ku butaka bw'igihugu Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane no mu bice biri muri M23 igenzura, dore yuko rwose iri kuvuga yuko M23 impamvu ikomeye ikomeje kugabwaho ibitero hashobora kuba harimo n'isura y'ubugambanyi, nk'uko amakuru ari guturuka muri ibi bice akomeje kugenda atugeraho. Reka mbifurize kumererwa neza nshuti bavandimwe bakadasohoka bakunzi bacu, amakuru yacu nakagaruka, turabakunda, ciao ciao.